Xam mas tham li no rau koj ua muam phauj nawb mog. Luag hais tias hnub no peb tsev xyom cuab xav txoj zoo los tau txoj phem lauj. Lub ntuj tsis nqus tes lub teb nqus taw, koj nyaj cawm txiv dab laug cev qaij qhau li yeev tuaj rau saum cuj xyab li nciab tuaj rau saum laj. Ib sab tes npuaj tsis nrov ib sab taw sawv tsis ntseg, koj nyaj cawm txiv dab laug cev qaij qhau li yeev los lawm yeeb tim teb. Yog li ntawd yuav vam koj tuaj ua muam phauj nawb mog. Luag hais tias tuaj qaij zoo ib lub me kaus dub rau koj nyaj cawm txiv dab laug coj mus roos hnub ua mog, tuaj qaij zoo ib lub me kaus ci rau koj nyaj cawm txiv dab laug coj mus roos hli. Ua li kev ua neej nyob ntawm neb nkauj muam nraug nus ne, luag hais tias puas tau noj nqaij daig dab, puas tau haus cawv daig nru, puas tau ntswj dua khob los lov dua xaws, muaj kab ntsim siab los kev ntsim plawv. Yog muaj no los koj ua muam phauj koj yeej meem tham plhua plhawv los rau saum lub rooj no, tsis txhob ua tshwm zais nas kauv zais hneev. Koj yeej meem tham plhua plhawv los dub twg kuv txiv kav xwm thawj xyom cuab, peb yuav nrog koj ntxhua, ntuag twg peb yuav nrog koj ntxiv. Peb yuav ua xov ntxiv xov xaws rau kev neej tsis pub qaij kev tsav tsis pub qaug, kom peb tau neej tau tsav. Koj muam phauj, koj yeej meem tham plhua plhawv los mog.